kalau boleh antum tinggalkan, kalau ada antum ta'awuz kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya katakan bahawa sihir ini perbuatan yang boleh membawa kepada kekafiran. Lihat dalam surah At-Taubah ayat 102. Di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan fala takfur. Fala takfur, janganlah kamu kafir. Yang dikatakan sini fala takfur, yakni jangan kamu bermain sihir dengan mempelajarinya dan mengamalkannya. Kerana ini boleh membawa kepada kekafiran yang jelas. Kemudian di dalam satu hadis riwayat Ahmad dan Ibn Hibban dalam sahihnya, Thalathun la yadkhuluna al-jannah mudminu khamrin wa musaddiqun bis-sihri wa qati'ur rahim. 3 jenis manusia tidak masuk syurga. Pertama, penagih khamar, peminum khamar. Kedua, orang yang mempercayai sihir. Orang yang mempercayai sihir. Kalau mau masuk surga, jangan percaya sihir. Jangan percaya dengan kuasa sihir, tapi percaya sihir wajib. Percaya adanya sihir wajib. Percaya kuasa sihir itu tidak boleh menyebabkan kita tidak masuk surga. Kalau percaya kuasa sihir menyebabkan kita tak boleh masuk surga. Ini hadis yang sahih. Jadi jangan percaya kuasa sihir. Kemudian yang ketiga, pemutus silaturahim. Dan banyak lagi ayat-ayatnya yang memperkatakan tentang mempelajari sihir ini boleh membawa kepada kufur dan syirik. Mempelajari dan mengamalkannya boleh membawa kepada kufur dan syirik. Jadi jangan amalkan sihir dan jangan pelajari, tinggalkan sihir. Saya sudah diberi warning ya, suruh berhenti dalam masa 15 minit. Saya tak tahu macam mana nak jimatkan waktu ni, tinggal sedikit. Cuma ingin anak katakan kepada antum, saya tulis di sini cara-cara mengobati sihir. Cara-cara mengobati sihir, tulisan saya mungkin boleh dipahami oleh tuan-tuan yang ada di sini, begitu juga puan-puan di sana. Ikuti apa yang saya tulis di sini untuk merawat sihir. Kerana apa yang saya tulis ini setelah saya amalkan merawat orang-orang yang kena sihir, boleh dikatakan 90% yang ikut arahan dia akan sembuh. Di antaranya kalau antum mau mengamalkan apa yang saya tulis di sini di dalam warakah yang ana edarkan, Radio Hang edarkan, pastikan orang yang mau kita ruqyah di rumahnya tidak ada tangkal, buang semua tangkal. Satu dukun mengatakan tangkal itu jadi tinggikan syaitan. Tinggikan syaitan. Kalau buruk tinggi di atas, ranting. Tetapi syaitan tinggi di mana? Di tangkal-tangkal di rumah antum. Kedua, foto-foto, gambar-gambar diturunkan. Kalau sayang, masukkan dalam album. Semua gambar-gambar, foto-foto yang di dalamnya, dalam gambar tersebut roh, yang ada roh, seperti gambar manusia, gambar burung, gambar ikan, gambar apa saja yang ada roh. Kalau pemandangan seperti gambar bunga, bukit bukau, lautan, itu boleh. Semua foto, semua gambar yang berupa gambar yang ada nyawa, ada roh, itu diturunkan. Ketiga, patung-patung, selain patung yang di anak-anak kecil untuk bermain, itu tak mengapa. Patung-patung yang dipamerkan, turunkan. Jadi buang semua tangkal. Tidak kira tangkal daripada kayu, daripada besi, daripada tanah, daripada batu. Akik-akik yang ada diturunkan turun-temurun, diwariskan turun-temurun, itu juga kalau ada kepercayaan sihir dibuang. Ada seorang yang saya katakan buang ini semua. Ada yang beralasan, Ustaz, pusaka-pusaka ini seperti keris misalnya. Tahu keris? Separuh keris mereka rasa ada magic, ada sakti. Terutama keris yang 300-400 tahun atau lebih, yang diturunkan kepada cucu-cucunya. Kalau antum yakin bahawa keris ini punya sakti, bermakna ada kuasa sihir, antum yakin di situ ada sihir, keris seperti ini buang. Ada mengatakan, Ustaz, harganya juga mahal, mungkin harganya beribu. Ana mau tanya kepada antum, harga iman antum dengan harga keris ini, mana lebih mahal? Ingat, bila kita mati besok, kita akan bersempoh depan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah lihat? Akidah dulu. Selepas itu baru solat. Jadi kalau antum menyayangi akidah antum, semua tangkal-tangkal, ajimat, penangkal, apa saja di rumah antum, buang. Begitu juga orang yang ingin kita rawat, tanya, masih ada tak? Masih ada atau tidak?
perkara-perkara yang dikatakan penangkal ini, kalau ada buang. Kalau tidak dibuang, bagaimanapun antum urus dia, rawatan secara Islam, secara sunni, secara timbun nabawi, membawa Al-Quran, membacakan Al-Quran, itu tidak akan mujarab. Itu pengalaman ana. Boleh dikatakan hampir setiap bulan orang panggil supaya berawat. Anak-anak juga yang ada di depan nih pernah melihat bagaimana anda merawat. Orang ini sudah mungkin puluhan tahun kena sihir. Bila kami bacakan Al-Quran menjerit seperti orang gila. Tapi hingga sekarang orang ini tidak boleh sembuh kerana dia mak andang. Tahu mak andang? Di sini istilahnya mak andang. Iya, yang apa menghias orang mau kahwin tu. Pengantin kita pakai mak andang. Kita ada pengantin di sini. Tidak ya? Tahu mak andang sekarang? Penghias pengantin. Itu paling banyak gunakan hikmat pawang, dukun ataupun paranormal. Setelah saya tanya, orang ini tidak sembuh kerana apa? Tangkal-tangkal masih disimpan. Malah dia pengamal susuk. Tahu pengamal susuk? Apa istilahnya orang sini untuk cantikkan muka? Berlian kecil, halus, ataupun emas yang kecil, halus seperti ujung jarum. Itu dimentra, cara sihir dimasukkan ke mukanya. Mukanya terus ganteng sampai tua. Cantik terus katanya, kata orang Malaysia. Kalau perempuan tu cun, sampai mati cun katanya. Tapi ini sihir. Orang seperti ini kena buang. Kalau tidak, dia tidak boleh dirawat melalui rawatan sebagaimana saya katakan, rawatkan Al-Quran dan hadis. Waktunya sudah habis ya? InsyaAllah. Jadi kalau antum baca, di antaranya rawatannya membaca ayat kursi orang yang kena sihir, ataupun membaca 3 kul huwallah, qul falaq, qul binnas. Disambung juga dengan akhir surah Al-Baqarah, amanar rasul sampai habis. Dan ada juga ayat-ayat Quran sampingan yang boleh dibaca seperti surah Al-Kafirun, dibacakan kepada orang yang kena sihir ini. Dan ikutilah apa yang ada dalam tulisan ini untuk merawat orang-orang yang kena sihir. Tuan-tuan, supaya kita lebih tenang meyakini bahawa sihir ini membawa kepada kesyirikan, tidak semestinya sihir ini kita pergi belajar sihir, mengamalkan sihir, menyimpan azimat atau jimat, menyimpan tangkal, bermain tangkal. Tidak kira jadi jenis apa, itu juga adalah permainan sihir. Anak ulang lagi sekali, ini serius. Ini masalah hukum. Siapa yang menyimpan tangkal di rumah atau penangkal, jimat dia, kata orang sini, kata orang Malaysia azimat, yang menyimpan jimat di rumahnya, ini sudah bermain sihir. Kerana tidak akan jadi tangkal, tidak akan jadi jimat kecuali benda-benda itu, seperti batu, kayu, besi setelah disihir dulu. Anda misalkan tadi apa dia? Orang yang mencuri batu nisan, kayu yang dijadikan nisan dicuri, disihir oleh Pak Dukun, dipakai paling kebal katanya. Katanya sudah dicoba kebal. Kenapa pakai kayu sedangkan kayu-kayu yang ada di sini kalau kita pakai tak jadi apa? Tangkal. Kenapa tak jadi tangkal? Kerana tidak disihir. Jadi kayu yang sudah disihir, batu yang sudah disihir, besi yang sudah disihir, jangan ada di rumah antum yang dikatakan tangkal atau bermenangkal. Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Muhammad SAW supaya memelihara akidah kita ya. Saya ambil satu hadis sebagai penutup, yang mana Rasulullah SAW bersabda, innar ruqa wat tamaima wat tiwalata syirkun. Sesungguhnya jampi, mentera, tangkal dan guna-guna itu perbuatan yang syirik. Hadis ini adalah hadis yang sahih, diriwayatkan oleh Ibn Majah, Ahmad dalam Musnad dan Daud, dan ramai lagi perawinya. Jadi cukuplah apa yang mampu saya sampaikan, dan di sisi soal jawab nanti kalau apa yang tidak dipahami boleh disambung dan ditanyakan dalam sisi soal jawab. Dan saya akhiri aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.